Ball on Red Edison Gaming. Islam is elected. Islam is elected. Foul time. Pass to Delgado. Gumagay on three. Boom, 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 boom. 3 points. Pass Delgado. Delgado pass to Magay. Over Naga. Javier, Javier, Nino, Putzel. May bato ng labay. Over by pass to Rodriguez again. Dapat check lang. Filipino, last 9 seconds shot clock. Oh! 2 points on Kuntabay. Well, pinapasa ka rin eh. Isolon, Enrique. Linya pass to Amaba. Amaba pass to Zamora. Linya na sa gitna. Enrique on side, not good. Ball on Enrique. 2 points, Enrique. Ball on Ignabe. Rebound by Nino. Nino sa pass to Nino. Well, fakes, back to Islam. Islam to Enrique. Sa ilalim, fakes, Nino, not good. Nino, Nino, by Nino. Nino again, Putzel. Yan o. Nino ba si Salvador? Salvador, mga kapatid. Back to Salvador. Putzel on Salvador. Bola by Ford Rebound. Pass to Magay. Step back. Three. 3 points, Magay. Magay. Oo, Magay. Pass to Limongko. Limongko. Tinira na lang. Scoop shot for Limongko. Delgado, Juan Delgado. Sino ba? Juan Delgado. Pass to Nino to Salvador. Virgil. Not good. Magay on the